Isumaginninnermut naalakkersuisoq Martha Lund Olsen tamassa. Kommuneqarfik Sermersooq akisussaaffimmik peqquteqanngitsumik arsaarneqarnissamik ernumassuteqarpoq. Tassunga qanoq oqaasissaqarpit? Tassa inatsimmi soorlu allaqqasoq ila. Immikkut illuinnartumik inatsisit, innuttaasunut inatsisaasut atuutinngippata kommunit naak ilisimagaluarlugu taamaaliortussaallutik, aatsaat taamaalinikkut atorunnaarsikkallarneqarsinnaapput kommunit akisussaaffii. Tassa imaappoq kommuni inatsisitigut unioqqutitsisimappata aatsaat taamanna maleruagassaqarpoq. Tassa erseqqissumik allaqqavoq ila innuttaasut pisinnaatitaaffii taamatut illersorniarlugit taamaaliorpugut. Aamma kommunit tusarniaanermi tamanna maalaarutigimmassuk qulakkeerniarlugu kammeradvokatimut misissortinnikuuagut inatsit. Tassani akissutaa imaappoq, kommunit aap pisussaaffilerneqarnikuupput. Kisianni imaanngilaq kommunit innuttaasuninngaanniit annertunerusumik illersorneqassasut. Tassa innuttaasut pisinnaatitaaffimminnik ikiorserneqarsinnaanissaat taanna pingaarnerpaaq. Ja. Naggataatigut naatsunnguamik uani Kommuneqarfik Sermersuup imaat maleruagassanik soorlu unioqqutitsisoqarsimatillugu kisianni maalaartarfeqarnissamik noqqaassuteqarpoq aamma saniatigut soorlu Naalakkersuisut tigusereernerat kingorna. Taanna naapigiassavisiuk? Tassa eqqartuussivikkut taakkua aalajangerneqarsinnaapput. Martha Lund Olsen, qujanaq periarfissaqarfigigatsigut. Qujanaq.